terima kasih kepada Bapak Agus Wahyudi selaku dosen pengampu mata kuliah Ushul Fiqih dan teman-teman sekalian yang sudah ikut berpartisipasi dalam video kali ini. Sebelumnya, perkenalkan, nama saya Fahmi Nur Alfilaili dengan NIM 215221035. Saya dari Prodi Akuntansi Syariah 2A. Pada video kali ini, saya akan memaparkan sedikit materi terkait biografi Imam Mazhab. Yang pertama, yaitu Imam Abu Hanifah. Namanya Al-Imam Al-Azam Abu Hanifah, An-Nu'man bin Sabit bin Juwata Al-Kafi. Beliau adalah orang-orang Persia yang merdeka. Dilahirkan pada tahun 80 Hijriah dan meninggal pada tahun 150 Hijriah. Beliau hidup di dua zaman pemerintahan besar, yaitu pemerintahan Bani Umayyah dan Bani Abbasiyah. Beliau adalah generasi Atba at-Tabai. Ada yang mengatakan bahwa Abu Hanifah termasuk kalangan tabi'in. Imam Abu Hanifah adalah imam ahlul ra'yu dan ahli fikih Irak, juga pendiri mazhab Hanafi. Asy-Syafi'i pernah berkata, manusia memerlukan Al-Imam Abu Hanifah dalam bidang fikih, menuntut ilmu hadis dan fikih dari ulama-ulama terkenal. Beliau belajar ilmu fikih selama 18 tahun kepada Ahmad bin Abi Sulaiman yang mendapat didikan dari Ibrahim An-Nakhi. Abu Hanifah sangat berhati-hati dalam menerima hadis. Beliau menggunakan qiyas dan ihtisan secara luas. Dasar mazhabnya adalah Al-Quran, hadis, ijma, qiyas, dan ihtisan. Beliau telah menghasilkan sebuah kitab dalam bidang ilmu kalam, yaitu Al-Fiqh Al-Akbar. Dan dia juga mempunyai Al-Musnad dalam bidang hadis. Biografi Imam Mazhab yang kedua yaitu Imam Malik. Mazhab Maliki terambil dari nama Imam Maliki. Nama lengkap beliau Abu Abdullah Malik bin Anas bin Abi Amir bin Al-Haris bin Ghaiman bin Hatail bin Ammar bin Al-Haris Al-Asbahi. Beliau dilahirkan di Madinah 12 tahun sesudah Imam Abu Hanifah lahir, yakni tahun 93 Hijriah atau 718 Masehi, dan wafat pada tahun 179 Hijriah atau 793 Masehi di Madinah serta dikebumikan di Baqi Madinah. Imam Maliki menerima hadis hanya dari guru-guru sekitar negeri Hijaz. Hadis-hadis yang dipandang sahih yang diriwayatkan Imam Maliki ialah yang diterima beliau dari Nafi dari Abdullah bin Umar, Az-Zuhri dari Salim dari Abdullah bin Umar, dan Abu Zinad Al-Arraj dari Abu Hurairah. Dalam menetapkan suatu hukum, dasar yang dipergunakan Imam Maliki tidak berbeda dengan Imam Hanafi, yaitu mula-mula mencari keterangan dari Al-Quran bila tidak ada dalam hadis yang sahih. Biografi Imam Mazhab yang ketiga yaitu Imam Syafi'i. Nama lengkap besar pendiri mazhab Syafi'i adalah Muhammad bin Idris As-Syafi'i. Imam Syafi'i lahir di kota Ghazah di kawasan Mediterania yang kemudian lebih dikenal sebagai Syam pada tahun 769 Masehi. Menginjak masa remaja beliau kepada berangkat ke Madinah untuk belajar fikih dan hadis kepada Imam Malik. Imam Syafi'i sanggup menghafal keseluruhan isi karya dari Imam Malik, Al-Muwattah, dan melisankan dengan sempurna. Pada saat Imam Syafi'i lahir, ayah beliau telah wafat. Beliau dibawa ibunya ke Mekah, dibesarkan di negara itu dalam keadaan miskin
dan kekurangan. Dalam hal menyusun fikih, Imam Syafi'i menetapkan hukum serta hujah-hujah dengan lebih jelas, lebih terinci daripada imam-imam yang lainnya. Hal ini disebabkan Imam Syafi'i tidak tinggal diam pada suatu tempat secara terus-menerus. Beliau berkeliling ke berbagai negeri yang lain, sehingga berkesempatan untuk bertemu dengan para imam di negeri-negeri yang termaksud. Antara lain, beliau bertemu dengan Imam Ahmad di Baghdad. Selain itu, beliau pun telah menyusun sebuah kitab usul fikih berjudul Risalatus Syafi'i. Imam Syafi'i menetapkan hukum berdasarkan ayat-ayat Al-Quran menurut zahir yang bersangkutan. Beliau pahamkan ayat itu dalam arti hakiki, dan baru beliau pahamkan dalam arti lainnya bila terdapat qarinah atau dasar lain yang dapat menyimpang pengertian hakiki termaksud pada arti selain itu. Perihal sunatul Rasul, yakni hadis-hadis Nabi, Imam Syafi'i berpendapat bahwa hadis yang sanadnya tunggal dapat diterima sebagai hujah dengan syarat rawi-rawinya termasuk orang-orang yang dapat dipercaya dan kuat daya ingatnya. Hal ini berbeda dengan pendapat Imam Malik yang memberikan syarat masyhur berkenaan dengan hadis yang tidak nampak diamalkan orang Madinah pada zaman Imam Malik. Beliau berpendapat bahwa hadis serupa itu dapat diterima dan tidak pula masyhur. Imam Syafi'i memberikan pula fatwa dengan dasar ijma, yaitu adamul ilmi bil khilafi. Tidak diketahui adanya paham dan pendapat yang berselisih dengan pendapat-pendapat yang telah diketahui. Di samping itu, beliau mempergunakan jalan hias dengan berpendapat syarat tertentu. Imam Syafi'i tidak sepaham mengenai istisan yang dilakukan oleh Irak. Demikian pula, beliau tidak sependapat dalam hal akan tetapi dalam hal ini Imam Syafi'i menempuh jalan istidlal sebagai pengganti istisan dan al-maslihul marsalah tersebut. Biografi Imam mazhab yang terakhir yaitu Imam Hambali. Ulama yang mendirikan mazhab ini adalah Ahmad bin Hambal As-Syaibani, lahir di Baghdad pada 778 Masehi. Imam Hambali termasuk salah satu di antara ulama-ulama yang terkenal kuat daya hafalnya dan seorang perawi hadis terkemuka pada masanya. Dengan memusatkan pada studi hadis, Imam menggeluti ilmu hadis dan fikih di bawah bimbingan Imam Abu Yusuf, murid masyhur Imam Abu Hanifah, juga pada Imam Syafi'i. Imam Ahmad tidaklah berdiam pada suatu tempat, baik dalam belajar ataupun mengajar. Beliau berkelana dari Irak ke Syria, Hijaz, dan Yaman. Imam Ahmad termasuk seorang ulama hadis yang terkemuka dan terbesar di antara ulama-ulama lainnya yang sezaman dengan beliau. Banyak sekali hadis yang diterima beliau diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Imam Muslim. Dan Imam Syafi'i menyaksikan kecakapan serta kepandaian Imam Ahmad. Beliau menyatakan bahwa di Baghdad tidak ada ulama yang pandai dan mengerti akan fikih melebihi Imam Ahmad. Imam Ahmad menyusun fikihnya dengan mengambil jalan yang sejalan dengan Imam Syafi'i ketika Imam Syafi'i datang ke Baghdad, Irak. Kemudian Imam Ahmad melakukan istijah untuk dirinya sendiri. Sebagaimana halnya Imam Syafi'i, Imam Ahmad menerima kabar ahad hadis yang bersanad tunggal berhujah. Beliau
terima hadis tersebut tanpa sesuatu syarat, asal benar-benar hadis itu sahih keadaannya. Imam Ahmad juga mendahulukan asar sahbi daripada qiyas, dan beliau menyusun beberapa kitab yang termasyhur ialah Al-Musnad. Dalam Al-Musnad beliau menyusun hadis-hadis dengan susunan-susunan yang berbeda dengan cara yang dilakukan penyusunan kitab-kitab lainnya. Beliau membagi susunan kitabnya atas bab-bab berdasarkan nama para sahabat meriwayatkan hadis yang bersangkutan. Imam Syafi'i adalah salah satu dari guru Imam Ibnu Hanbal. Bahkan mereka menganggap Imam Syafi'i sebagai guru yang kedua sesudah Husain. Ibnu Hanbal bertemu dengan Imam Syafi'i semasa di Hijaz. Sewaktu beliau menunaikan fardu haji, Imam Syafi'i mengajar di Masjid Al-Haram. Kemudian mereka bertemu kembali yang kedua di Baghdad. Imam Syafi'i menasihatinya supaya beliau mengikutinya ke Mesir. Imam Ibnu Hanbal juga berniat untuk mengikutinya, tetapi niatnya tidak tercapai. Namun, beliau telah belajar memahami dan cara mengeluarkan kesimpulan hukum dari Imam Syafi'i. Ibnu Hanbal juga pernah mempelajari dari Imam Ibrahim bin Sa'ad, Yahya bin Al-Hatan, Waqi, dan lain-lain. Beliau bercita-cita hendak belajar dengan Imam Malik bin Anas, tetapi sayangnya Imam Malik meninggal dunia semasa beliau masih dalam permulaan menuntut ilmu. Allah menggantikan kepadanya Sufyan bin Uyainah yang tinggal di Mekah. Cukup sekian pemaparan materi